Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kan iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang pagharap. Malipayo yung kita ko kat kay Arika. Ako man, Daniel. Abi mo? Grabing kalipay ko tungod nakaupdanay naman kita. Pero nahadlok ako kat. Kung may balaan ni isang imong mga ginikanan. Basikon maakig sila sa akon. Okay lang ina, Daniel. Ari ako. Bisan anong matabo. Hindi ko ikaw pagbuyan. Salamat, Kitkat. Ginakos niya ako. Mamatsyagan ko. To hindi na ako gusto nga matapos pa ang oras ngini. Kanami sa ako nabatsyagan. Samtang naghakos ako kay Catherine. Kuntani, amo na lang kami sinipermi. Do, wala lang siyang problema sa among relasyon. Oh, doon natulala ka na. Aha? Ay, kwanabi. Katahumabi sa imo. We, doon nakita mo, gid. Oo. Wala akong makakita pero nakita ka sa tagipusoon ko. Miloy, mayo pa siguro madrama kita. Ano trabaho na to? Ako ang madrama, tapos ikaw ang ma-sound effect. Sige, abi ko anay sa idalaw sa patay nga kahoy. Patay. Hindi. Sige. Ako madrama, ako ikaw. Ikaw ano drama? Sige, ako madrama. Sige. Kagkaroon sa pagsugod sa aton drama. Aray na. Malakat na ako. Baw, kadamo di galit siyang kasapatan. May kanding, oh. Baw, kadamo sa kanding, diyo. Uy, may kabayo pa, oh. Abaw, may karbaw pa to sa piha ko. Baw, kanami siyang tingog siyang karbaw. Ang baka, oh, kanami man, oh. Malakat na lang ko dito sa unhan. Ato, may amo, oh. Baw, kanami. Kagwapo siyang amo, oh. Galing, tsuray, dos para Miloy. Tara. Hindi. May nagapakadto diri nga motor. Masakay ko di sa motor mo, Masakay ako sa tricycle. Ari na. Padasigong ko pagpadalaga sa tricycle. Isip pa. Wow, perti galalasik lang mga balas, oh. Wow, kanami sige mo presentation para Miloy. Bisa may sala-sala lang. Pero do ka sadya man. Karon ako na barbadrabay. Sige. Sige. Intro. O kagkaroon sa kasumpon sa atod subiladon ang dakong mamaw. Are, basunod ako sa abon nga si buksan ko pertahan. Wow, kanabi sa pertahan, pasigahon kong suga.
karon sudlan ko tubig ang gripo. Sudlan ko balde. Kadabi si tubig sa gripo, katong daw. Karon ipaghilamos ko. Kadabi. Habunan ko ang akong guya. Karon mapungko ako sa pulungkuan ko. Karon basugod ako sa pagpaligo. Ma-exercise ako, matumbo ako sa simento. Kadabi si tubig, kadabi si palpatsyagan ko. Gagatungga pondo ang tubig ko magtumbo. Wow. Migo toy. Do kada mo naging isang problema ta subong no. Amo gani eh. Nagasaka naman nabing kaso sa mga balatian subong. Ay Do pamatyagan ko bala. Do hindi na ko magpangasawa. Ngaw. Kay ti, pigado na gid ang panahon. Ate. Okay lang man amigo toy ah. Total, wala man siya may mamana sa imo. Mga tao be, wala nagatuman sang protokol. Oo man no. Wala naga-face mask. Wala naga-face shield. Wala na kung kisa nagapanghugas ang alkohol. O ko nagapanghinaw eh. Gani no. Tane, para mangin okay nga aton banwa, magsunod kita. Mabuhay si Migo Noy. Bisan mabudlay ang aton sitwasyon. Madamo kita sa mga problema. Pero dapat kita malipay. Oy, nga aman tito Panchuaw. Tungod, wala kita niya ginapabayan. Nako, kadamo na gadya problema ang kalibutan. Subong nagasaka naman ang kaso sa COVID-19. Kay kadamo sa mga pumuluyo nga nagasige pasaway. Wala nagasyok-syok sang face mask, wala nagasyok-syok sang face shield. Kag wala nagasocial distancing. Ay nako, ano ini nga kabuhi ni ngamon man? Sa una do wala pa man ning COVID ni. Uy, si Permiloy man ang nagakurkanta ho. Do wala lang problema ang animalistic ya ho. Permiloy, nga ka sadya si mo yahaw. Ano natabo si mo? Kadabi sa kabuhi ko, basta may COVID, basta di ako subungan law. Bastante ka na, no? May ubra ka subong? Duway naman subong gabaton tigulang mga kumpanya. Bastos ka. Ako lagi ang wala obra nga tigulang nga bastante. Ikaw yung pigado, kikita ko. Ay, way ko abi, nakaprasis ang ako ng mga pangkinahanglanon. Subong tigulang na ko. Way na ko mahimo eh. Abi ko ade, wala ka pa kaprasa sa gibon sa National ID. Oo, no? Nagapanghatag na subong National ID. Oo. Kinahanglan ta ng adaan. Okay, naglad na kaya para ma-identify bala kita nga tigulang na kita. Oo, natural senior citizens na ta eh. Uy, labay bagli ako na. Ari ka sa dalan, gano'n ka de. Ay, nagalibog ang ulo ko kundi naman ko mangita siyang kalanunon ko. Ay, kalanudon. Walibog pagaling ulo mo sa kalanudon ba? Oo. Ay. Ay, ikaw ya Permiloy, gano'n katawhay siyang kabuhi mo ako? Okay lang na iya. Ang katawa sa... Aba ba ihambal ako si Bugli? Sige be, ano ang hambal mo? Ano gusto mo? Ha? Ikaw? Ha? Anong ihatag mo sa akon, ha? 150, 160, 170. Ano kadamo si ihatag mo, ha? Gusto mo? Kadamo kwarta mo subong, ah. Hindi ba? Kay kwad ako. Medyo nakapudyot ako sa kwarta sa kwad. Matiyag ko gintagahaan ka naman ni Basyang, oh. Si Basyagi, dalok-dalok na iya. Dalok-dalok. Ano man? Permiloy, palangga mo gibala si Basyang? Oo. Plaga ko siya. Pila ka porsyentong pagpalangga mo siya? Dahil labla, pilagi vlog ka lang pangayuon mo sa akon. Kaya ida ka pa. Mabaton man ko bisan 1,000, ah. Isa kalibo? O, bisan pila lang. Kung hindi, isa gigalibo ang buhay sa trashbill ko.
Ano natabo sa imo nga daw nagdulukoon kagad? Wala. Dapat siya ko lang daw maputo ako kung ikaw tubang ko. Don't forget to like, share, and subscribe.